kuu hakkab otsa saama, minu eksperiment on jõudnud lõpule ja aeg on teha kokkuvõtteid. Kokkuvõtted on mul 3 asja, mida ma võin öelda. Ma tegin endale siia paberi peale väiksed märksõnad ka ja esimene on see, et mis siis minust saanud on. Selle kuu ajaga on juhtunud väga palju muutusi minu sees. Esiteks on see, et minust on saanud teadlik ostja. Ma olen õppinud jälgima poes erinevate asjade hindu ja õppinud peamiselt kõige väärtuslikum minu jaoks on see õppetund, et tasub ikka vaadata neid allahindusi küll. Et kui ma varem käisin pigem poes nii, et ma ostsin mingit kindlat kaubamärki, ma ostsin täpselt seda, mida ma tahtsin, siis nüüd võib öelda nii, et kui ma lähen vaatan näiteks allahindluse riiuli juurde ja avastan seal, et on olemas ka täpselt samalaadne toode teise kaubamärgiga ja sa ostad selle, siis tegelikult see maitsevahe ei ole nii suur. Sellest tulenevalt ma usun, et ma teen seda ka edaspidi ja sellega hoian ka tulevikus raha kokku, mis on väärt asi minu jaoks. Tõesti, ma hindan seda väga kõrgelt. Teiseks on see, et ma jõudsin järeldusele, et 470 € ühes kuus, seda on liiga vähe. Ja vähe eelkõige seetõttu, et 2 päeva enne minu eksperimendi lõppu sai mul see raha otsa. Hoolimata sellest, et pingutasin ja arvutasin ja olin enamus ajast suhteliselt rõõmus, et raha veel on ja jagub ja ma olen plussis, siis see kõik pöördus ühe sündmusega. Kui mu poeg läks arsti juurde ja ma pidin ootamatult välja käima suurema rahasumma visiiditasuks, siis selline asi lööb jalad alt ära. Ma olen oma selle kuu aja jooksul paljusid asju edasi lükanud. Ma ei ole käinud juuksuris, ma ei ole käinud hambaarsti juures, mida mul oli tegelikult plaanis teha, enne kui ma sellesse eksperimenti osalema siis sain või sattusin. Ja neid kõiki asju sa saad edasi lükata, kuid kui sul juhtub tervisega midagi või su lähedaste tervisega midagi juhtub, et siis sa paratamatult pead selle kulu tegema ja sa ei tea ju ka, et kui palju see summa siis on, mis sellega kaasneb, nii et ootamatused on need, mis löövad jalad alt ära ja 1 kuu 470 €, fine, väga tore. Sa sööd ära kõik oma kuivained, mis sul kodus on kogunenud ajaga, sa sööd ära kõik konservid, mis sul külmkapis on ja ühtlasi ka tarvitad näiteks garaažiriiuritelt moose ja kõike muud, kuid see on ainult 1 kuu, et kui ma peaksin elama niimoodi terve oma elu või see on suht masendav ikka. Ja ma arvan, et see päris kogemus oleks tulnud välja siis, kui ma oleksin pidanud niimoodi elama vähemalt pool aastat. Et selle poole aastat tõenäoliselt oleks siis tulnud välja kogu selle pensionäri elu võlud ja võlud. Kuid praegu fakt on see, et mina selle rahaga välja ei tulnud. 2 päeva enne kuu aja möödumist oli mul see raha otsas ja nii ongi. Olin küll tubli, püüdsin kõvasti, kuid ei tulnud välja. Ja mida ma siis veel võin öelda? Et minu kogemus on see, et nüüd, kui see kuu on läbi ja ma olen tundnud, mis tähendab elada nii, siis see kogemus on pannud mind mõtlema esiteks seda, et issand, kui kurb, kui ma peangi nii elama, siis kui ma enam töötlema ei pea üks päev. Ja mis ma selle jaoks täna ära teha saan, et tegelikult see elu siis oleks ka hallipäisena õnnelik ja tore. Et võimalik, et hea oleks see, miks ma kirjutasin siia ka, et sinu kogemus, et iga inimene, kes ei ole just tudengipõlve lõpetanud
ja kes või siis on seda teinud väga-väga ammu, et siis tal on mõistlik võtta korra ja arvutada välja, et mis ta täna selle jaoks teinud on, et tal siis sellel ajal oleks raha ja proovida elada selle rahaga, mis siis tal iga kuu tulevikus olema saab. Kes on endale kogunud kinnisvarasse või kolmandasse sambasse, kuhu iganes, et võtke siis julgesti see ka arvesse ja kes seda teinud ei ole, siis olge enda vastu aus ja arvutage täpselt nii, et ongi mul näiteks 300 eurot või 280 eurot või 400 eurot, mis iganes see summa tuleb. Ja kui te ära proovite, siis te saate aru, et ei ole väga roosiline. Ja hea on, kui me mõtleme selle peale juba täna, mitte siis, kui see aeg juba käes on. Igal juhul mina tänan teid kõiki ja tänan eelkõige neid inimesi, kes kutsusid mind osalema, sest õppetund oli aus ja igati väärt selle tegemist. Aitäh!